outside, talaga. Ayun, naka-inside. Pero hindi nakuha. Pagpakanay pa rin. Right, there we go. Local Enduro, final hit mga idol. Ito na mga idol, sinong unang lumabas? Ayun. Wow. Bene, Sikoy Bari 4 and the boy Elio rin. Talaga, makukuha ba yung mga idol? Wow, Sikoy Bari 4. Wow, from Sose Racing Team mga idol ha. Hosing Sose Racing Team mga motor. Wow, from Quezon Bukidnon. Wow, grabe. Wow, uy, nakuha mga idol eh. Darren Napleo. Panganay. Wow, si Koy mga idol, gisundan mga idol ni Darren W. Ayun, grabe oy, sigawan na po mga chicks no. Grabe oy. Kapoy versus Prestation. Gandang labanan mga idol. Wow, grabe. Wow, gandang pagka-pick up ng motor ni Boss Jose mga idol. Of Quezon Bukidnon, shout out. Darren W ikadua. Uy, nakuha mo. Uy. Pakanay po si Daboy Elio rin. Ayun, naka-inside. Pero hindi nakuha. Pakanay pa rin. Uy! Kala ko bumagsak na si Prestation. Ayun, grabe. Ayun. Wow, grabe Darrell oh. Talaga mga idol. Wow, grabe. The power of Violet. Ayun, naghabol pa rin mga idol si Fred Vision sa likuran ni The Boy Elio rin. Wow. Inside outside talaga. Woo! Gandang labanan ni The Boy at saka ni Fred Station. Ayun.
Uy, lahi na po lang motor ni Brent Baricuatro. Ayun, si Koy Baricuatro pa rin mga idol ha. Distansya na gid gamay. Wow! Smooth ang galawan. Sobrang lakas si Koy Baricuatro. O Boss Susi Racing Team or CG Boys Racing Team, panalo mga idol. Champion sa atong local enduro. Grabe oy, si Koy Baricuatro.